Tus npua no ib yam li cov npua uas lawv hais hais ntawd lauj. Tus npua no tua los nws yeej zoo no na. Tus npua no na, zoo li no. Tus npua no zoo li no tej zaum noj tsis tau na. Hais rau sawv daws na, tsuas yog pom sawv daws ua xov xwm xwb na. Zaum no muaj ib tug phauj no nws tau tag sim neej na ces lawv thiaj li yuav tus npua no coj los tua na. Yuav tua tau coj los txog no ces nws zoo li no tag na. Tua tau nws yeej zoo li no na. Zoo li no ces noj tsis tau. Tus npua no mas noj tsis tau na. Tau na. Hnub no muaj ib tug phauj nws tau tag sim neej na, tau tag sim neej thiaj li tau yuav tus npua no coj los tua na. Lawv hu tau tus kws ntsuam xyuas tej npua mob no na. Tus yawm no na, tus nqa ib lub hnab no na, tus no nws tuaj ntsuam xyuas txog tus npua kws tua ntawd na. Tuaj saib tus npua ntawd yog mob li cas. Tuaj mus xyuas na. Nyob no tus yeeb xeeb ntsuam xyuas tej kev noj qab hauv kuv no nws tuaj xyuas na. Tus no yog tus paub hais tias mob li cas li cas na. Cái này đúng rồi, cái này đúng là bệnh rồi. Bệnh mà, cái này bệnh mà. Rồi mỗi đốt nó một hai cái thôi. Khắp người luôn. Đây này, nhìn cái tai này. Muab giao rau chính quyền ua cas ua yus muab tuaj pem tus. Ua qab mas, yog yog tsis yeem tuaj lees ces giao rau chính quyền puab xử lý rau. Peb sim mus yuav pem tus. Tas nrho tus npua no huam na nws tsis yog. Thì ai lấy ra bảo ông ấy ra nói thẳng. Sáng nay gọi rồi mà. Chở theo ra trực tiếp chỗ đấy luôn. Alo chị ạ, bệnh dịch tả rồi chị ạ, nên là chắc giờ em chở sang đuổi con đi. Tsis yuav hav pauj xwb. Tus no mas tsis tau, tshwm lub tshwm tus nkaj ntshis no, tshwm lub tus no tas. Không, để em bảo bên thú y xã xuống kiểm tra rồi, đúng rồi, chứ không mà chỉ không cho em đuổi thì chắc em gửi lên chính quyền nó làm việc rồi. Chứ thú y xã thì thú y xã chứ là ai, còn chỉ không làm thì em gửi cái Ông xuống rồi, ông xuống ông đang đây này. Xem thế nào đổi con khác cho người ta, bệnh dịch tả đấy, nó lây, người dân phản ánh ấy, người ta chụp hình đủ thứ lên, ảnh hưởng lắm. Nó lắm chấm nó đỏ hết người đó này, dịch tả này, là bệnh dịch tả có gì đâu. Không, không phải muỗi đâu, không phải muỗi đâu. Đây cái chuyên môn của chú nó chính xác là bệnh không phải muỗi đâu. Bảo người ta trả khác cho người ta, cho khác người ta khỏi mang tiếng. Tắt, tắt, nói. Txhob mus yuav nkuaj ko nyob rov qab zoo no, rov qab pauj ob tuam tej laj hais. Xyuam xim na kwv tij na, yog hais tias tej thaum zoo li no ces nyob ze ze yus li, pom hlo tam sim no ntag na. Yog hais tias yuav muaj mob muaj nkeeg ces yus ceev faj na, tej yam no nws tsis zoo na. Hais rov qab mus pauj na tus npua no, hais rov qab mus pauj lawm.